Hello, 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 hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. A thar in nan cungah daihnak tlung ṭhan ko seh. A thar in Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Taksa lei caah, thinlung caah, thlarau lei caah, nan pawcawmnak tangka finance lei caah siseh, Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Tuni zong damnak kong part 3 Healing School chimnak caan ṭha kan rak nei ṭhan. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei hi kannih zanlei nazi 2 le 45 rak tling cuahmah. Canada ram in kannih hi September ni 11 nithum ni zanlei nazi 2 le 45 si ti zong kha hmailei ah van zoh ṭhan te ti kan chimmi kha okay cu ni cu thla rak chimmi hei si kha tiah keimah zong nih zoh te ṭhan dingah kan te kan fale kan nau hna zoh te ṭhan dingah khan kan caan zong kha ka van chim. Okay, cutin siseh kan i lawm tuk hringhran. Tuzan lei zong Healing School damnak kong part 3 kan rak chim ṭhan lai. Part 1 le part 2 ka chimmi ah khan tlawmpal te ka rak kir ta lai. Damnak kan timi hi kan Pathian nih an zaw te la ti a theih caah damnak a rak kan chiahpiak cang hi vawlei ah hin ti hi vei tampi ka chim. Kan Pathian nih an nunnak ca dingah oxygen an herh te lai ti caah oxygen hi a rak kan chiahpiak cia cang. Kan Pathian nih khamhnak hi an herh te lai, khamh an haumi an si te lai ti caah khamhnak zong hi a kan chiahpiak cang. Cun tirawl ei an herhmi si te lai caah kan ti a hal cang, kan rawl a ṭam cang ti hau loin ti le rawl thingthei vialte hi kan Pathian nih a rak kan chiahpiak dih cang timi kha part 1, part 2 ah kan chim. Kan nol rih lai. Oxygen a kan chiahpiak cang, ti le rawl a kan chiahpiak cang, khamhnak a kan chiahpiak cang, damnak atu ka naupi le mung healing kan timi zong hi vawlei ah han rak kan chiahpiak cang. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Mah cu kong cu part 3 tuzan lei zong kan rak kal rih hna lai. Zeitindah damnak an lak te cu kan Pathian nih damnak vawlei ah kan chiahpiak ciami cu zeitindah hlan lio mi hna nih na lak? Biakam hlun i a rak ummi pawl hna nih damnak zeitin dah an rak lak? Jesuh Khrih at hnuah Jesuh sin i damnak, Jesuh nih damnak ai phurhmi zultu pawl nih disciple pawl nih phurhmi damnak kha mipi tam tuk nih an lak. Zawtnak phunphun in an dam. Thluak lei harsatnak, thinlung lei, taksa lei, ruh lei, thisen lei, zawtnak phunphun kha i a zawmi kha an dam dih. Cucucu atu i a nung liomi nangmah le keimah ca zongah atu i Chin miphun ei timi hna, Lai miphun kan ca zongah cucucu Pathian na kan chiahpiak ve. Zeitindah kan lak hna lai timi kha part 1 part 2 tampi ka chim cang. Tu part 3 zongah cucu zeitindah kan lak hna lai timi chungin kan rak chim ṭhan hna lai. Zeitindah na lak kan tikah by pray and fasting te thlacamnak le rawl ulhnak in damnak kha lak khawh si. Pahnihnak obedient kan ti, nawlngaihnak, chimh ngaihnak kan ti. Cun by medicine si zong khan an dam, si in dinnak zong an dam. Cun Jesuh puan ki an tonghnak in, Paul poah an tonghnak in, cun Peter thla pale hna zong khan an dam te. Cun long distance zong in an dam ti kha kan hmuh. Cun zumhnak by faith te part 2 ah khan. Zumhnak by faith, zumhnak in a dammi hna kong ka chim. Zumhnak in damnak kha an lak. thlacamnak in damnak kha na lak. Cun pasarihnak hin by forgiveness khi ti i ngaihthiamnak zong in damnak ai lakmi hna an um. Le hi vialte thlacamnak, rawl ulhnak, nawlngaihnak, sidinnak, Jesuh puanki va tonghnak, a lang patlang in an damnak, cun zumhnak in damnak, ngaihthiamnak in damnak, hi vialte damnak vialte hi zeitindah an lak te an lak te kha an action dih. Action dih si. Ṭhut sawsawh in damnak a lak khawh si lo. Ih sawsawh in damnak a lak khawh si lo. Thathut in damnak a lak khawh si lo. Na tuah hrimhrim hau, na action hrimhrim hau. Kha tahchunhnak ah thlacamnak dam na thla nan campiak nak damnak nai lak. Thla nan campiak lio ah khan ti ka dam bak la tiah na rak zumh ve na action hau cu. Na khup hna zong kha nai bil hau cu. Na ban hna zong kha nai thlir hau cu. Evangelist na hmai rak chuak an ti hna zong hmai na va chuah ve hau cu. Action lawng te si. Don't forget action. Lekin na damnak nai lak la action lawng te action lawng te dam action lo ya dam mi hna an um lo hi. An fale khi nan um an nu lam pa ta lam va action Jesuh an va ton zultu hna an va ton. A pa tal kha crusade a kal, a nu tal kha crusade a kal, a fa caah, an va caah, a fanu caah, a fapa caah. Te cu caah damnak hi zeitin an rak lak ti ahcun biakam thar si zongah biakam hlun si zongah an action dih action loin damnak i lak khawh a si lo ti zong kha hika zawn ah thei peng hna si ti kha a kan hruaitu dang te tuzan lei ah damnak kong patri healing school ah kan hruaitu ding ahcun a tlangpi cu nawl zulhnak in obedient obedient nawl zulhnak in a dammi hna kan zoh lai cun forgiveness kisin ngaihthiamnak in a dammi hna mah hi pahnih te kan kal lai tu hi kan zoh dingmi hna hi minung 11 a dammi hna nawl ngeihnak a dammi hna minung pahra cun ngaihthiamnak in a dammi minung pakhat te um. Lamah cucu minung 11 cu kan zoh hna lai i ruahnak ah nazi pakhat hla dah kan dih la dah ka ti. Teaching he preaching in kal chih lai ca te nazi pakhat hrawnghrang cu kan rau te la tin ka ruah. Cun a kan hruaitu ding ah hin Second King panga a hme pakuan 14 karlak Naaman ralbawipa le Elisa Naaman ralbawipa damnak kong kha a si i va kal law Jordan tiva ah voi sarih in vaa kholh law na titsa cu a thiang lai ti. Hi Naaman ralbawipa nih hin mah hi Elisa nih rian a fial tikah a tuah duh lo. Baibal nih record lo, zei can dah ni zeizah dah a tuah lo i takha um ti kha theih an record lo caah theih khawh si lo. A tanglei an record mi a langmi ahcun kei kai tinhnak ahcun a Pathian sinah te thla cam lai ka zawtnak ka thinghmui zawn ah a kut a chuan lai cuticun damnak a ka pek rua la ting kai ruah. Zei ruangah dah Jordan tiva ahcun vei sarih cu vai hnim tiah a ka fial a ti. Thinhang na kir i a tuah duh lo kha. Zanlei kan chim dingmi hi nawl zulhnak, nawl ngaihnak in an dam timi kong si. Cucu Naaman a nawl ngaihnak, a chim a ngaih lo i a umnak te Elisa nih vei sarih Jordan tiva vai hnim ti kal duh lo, nawl a ngai lo i dam lo pakhat thinghmui pe um ko. I don't know how long is it. Asinain a sinum pawl nih ruahnak an pek, bia an hal i zeitindah na damnak ding a ti. Profet pakhat nih minung pakhat he puai tuah ni sarih hei ti ma tuah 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 ko la lo maw zia Jordan tiva vei sarih vai hnim cu olte ko lo man ti chim duhmi cu nawl ngaih kha ti. Vei sarih vai hnim timi te an chimmi te cu profet an chimmi cu va tuah law cucu cu ol te ko lo maw tiah ruahnak an pek tikah hi Naaman thinghmui pa cu ka dam la ti a zum lem lo. Damnak a si Jordan tiva ti kha ti hlei kha a zum lem lo. Asinain nawl a ngai. Elisa nih a chimmi profet a chimmi te kha Nawl ngai tein vei sarih a vai hnim i ngakchia taksa bantukin a thinghmui kha a rak dam ṭhan. Cucaah nawlngaihnak kha ngandamnak ah pakhatnak ah chiah khawh ve si. Thlacam hau loin nawl na ngeih ahcun ngandam tein Pathian nih damnak an chiahpiak ciami hi i lak peng khawh si nawl ngeihnak in. Kha tahchunhnak ah Cathiang nih vok sa a thau pawl kha ti sathau paoh kha ei hlah u, sathi paoh kha ding hlah u, nunnak an si ti. The Blood of Jesus ah khan tampi ka chim cang. Cucu sa kha thi bu he kan ei. Voksa kha thau thau kan ei. Cu tikah nawl kan ngai ti lo i thisen zawtnak, zunthlum zawtnak, te kan thau kan thau i zawtnak phunphun he kan kha chim ngeih lo si cu, nawl ngeih lo si cu. Cucaah Pathian nih a chiahpiak cangmi ngandamnak healing hi nawl ngeihnak, chimh ngeihnak tein dam i lak peng khawh an si ti hi fiang. Nu nih chun he zan he rian nan ṭuan. Nu kha Pathian nih an sernak ah chun he zan he rian ṭuan ding na si lo. Chimh na ngai ti lo. Cu ruangah ruh zawtnak na nei. Thisen kai zawtnak na nei. A cheu cu chun rian lawng a za loin Monday to Sunday hna ni sarih hna rian nan ṭuan. Zeitin dah nan tam la chim nan ngai ti lo cu. Kan Pathian hmanh niruk rian a ṭuan i nikhat ai din kha. Cucaah chimh kan ngeih lo tikah zawtnak tam tuk he kan um i kan dam kho lo. Atu za atu kan rak zoh lai minung 11 chimh ngaihnak tein a dammi hna pawl. Chimh ngaih kan timi cu action ṭhiamṭhiam cu cawlcangh ṭhiam cucu tuah va tim va tuah va kal tiah va kal rak chuak aw tiah rak chuak. Atu evangelist te tampi crusade kan tuah i cawnnak an nei lo caah evangelist menmen tein an vah vei caah Pathian rianṭuan duhnak an nei i chat tete ah dawtnak te he khawh an vak. Damlomi thla kan in campiak le hmai rak chuak u ti kan chuak duh lo kha nawl ngei lo chimh ngei lo si cu. Na sung tuk u nau. Pathian mi le na Pathian fale na chimh kan ngai lo tuk. Na damnak ding a um lo. Na pastor pa na nautat cu. Na na pastor pa thlacam kha nai nautat in na dam khawh la. Evangelist pa thlacam kha nai nautat in nan dam khawh la. Nawl zulh, nawl ngaihnak, damnak an lakmi tum tam tuk nih. Na ca a si ve, ka ca a si ve. A tang a van bawmtu dingah Johan an panga paruk pakua kum 30 le kum riat a zawmi pa kha ka van lak. Jesuh nih dam na duh maw ti ti a tang ka van chim te la. Get up, pick up your mat and walk. He pick up his mat and walk. Ka zeidah ka chim duhmi? Jesuh nih tho law ni phah kha i lak law kal ti. Zeihmanh a pum pe lo tein ihphah te cu ai lak le kal le dam ko cu. Hmun tam tuk ah tete khan a dammi an tam tuk. Na thiang cang a ti i inn ah va lawi ko ti thiang tein an lawi. An kal pah ah khan an thiang kho men. Inn an phak hnuah an thiang kho men, an kal pah ah an dam kho men, a thaizing zong an dam kho men. Ka chim duhmi cu nawl ngai tein an lawi, nawl ngai tein an kal, nawl ngai tein an tuah. Cuticun mi tampi nih damnak na lak. Thinghmui pa kha na zawtnak in na dam cang, na zumhnak in dam tek cang, va lawi tiah an dam. A chim ning tein an lawi. Kum 12 thi chuak mu. Na zumhnak nih an damter cang dai tiin lawi te. A sualmi nu na na, na zumhnak nih an khamh cang. Na zumhnak nih an luatter cang dai tiin an lawi dih. Cucu chimh ngaih taktak te. Biakam hlun le pakhat van kir ning law a dang chimh ngaih lei kong, nawl zulh nawl ngaihnak lei kong obedient lei ah ti. Saul siangpahrang paka prophet pakhat nih cucu cucu cu va tuah ti. Tuah maw tuah lo nawl ngai ti lo. Warning an pek kha. Pathian thangṭhatnak ah still pawl vialte ṭha ṭha lawipi hna kha nawl ngaihnak nawl ngeih lonak nih thil tam tuk a hrawh. Bianabia fa pahnih ka nei, fapa pahnih, pakhat ka chimh ngai lo tuk, pakhat ka chimh ngai tuk. Ka rawl in ka sawm hei ti si. Na fa minung pakhat in van ratpi ti sala ho dah kai sawm hnga? Nawl ngaimi pa kai kalpi la kha fiang kan si dih ho pawl nih. Kan rianṭuannak ah nawl ngaimi cu kan dawt tuk hna. Kei nawl ka ngai tuk ka rianṭuannak ah. Chimh ka ngai tuk. Na dawt ka tong tuk ve pu le nih. Cucaah damnak kong zongah nawl ngeihnak in dam khawh a si. Chimh ngeihnak in dam khawh a si tipi hi Bible nih hmun hral leng ah nawlngaihnak in a dammi a kan piah caah hin damnak kha zeitindah kan lak lai tiah sawm kan duh cu nawl ngai hna sih, chimh ngai hna sih. Kan pastor te chimh kha ngai hna sih. Evangelist te chimh kha ngai hna sih. Nu le pa chimh kha ngai hna sih. Cuticun damnak hi thlacam hau loin dam khawh a si. Ka zawn ah Naaman hi Elisha nih thla cam lo, a kut zong a chuan lo. Tuah a timi te nawl a va ngai te cun dam tein rak kir ko ti. Cucaah cun nawl ngeihnak in damnak hi i lak hna sih timi tlangtar he a dang kan rak zoh hna lai. Mah khakha kan kal dingmi tuni kan kal dingmi si. Okay, zeitindah damnak kan lak lai? Phun sarih part 1 le part 2 in ka chim cang. Ka van repeat rih lai. By prayer and fasting, thlacamnak le rawl ulhnak in damnak hi lak khawh si. Fasting i kan Bible chungah a dammi Bible chung um lo Bible leng si. Cu Bible leng cu atu ah a hmang cemmi cu thlarau lei in kan pa ti si ti. Saza vanro khi tam tuk. Minung a za zaleng in tam tuk rawl ul in a dammi hna an um. Cucu cu zeitin dah tuah ti ahcun amah kha a busy tuk caah hmun ka kip ah khan te a no tikah thlacam ah khan a kal kho lo. Cucaah rawl ni sirin rak ul law na dih ni ah ka rak ra la a ti. Rawl ni sirin ul i cu cun a va kal i thla va cam hna lo cu tam tuk siaram saza vanram nih khin tette khan. Cucaah fasting hi thlacamnak in a hmual a ngei deuhmi damnak pakhat zeitindah damnak i laknak ding ah a si. Cucu cu zeitindah si ti ahcun atu hi kei hi ka chim lengmang ko nawl rih lai. Ni 21 hi vei hnih ka dih. Ti lawng in voikhat kal, vegetable in ka kal, ni 14 ni hra, ni sri cu tam tuk ka kal. I cu i ti lawng te ni 21 hna kan din tikah kan zachiatnak sel pawl, kan kuak kan zu sel pawl te, kan lihchimnak sel pawl chungah hin sel i um min si cu mah hi. Khana pawl kha rawl kan pek hna lo tikah, lih kan chim ti lo tikah, mi he kan chawnh ti lo tikah, khualeng kan churh lo tikah, inn ah 21 rawl kan ul tikah ti kan dinmi nih khan a thenh dih hna an chuak dih. Ti cucu kei zong ti rawl tampi kulnak ah thinlung hna kha a nem deuh, ziaza an ṭha deuh, mithmai an panh deuh, cun a no zong no deuh si. I atu i kei hi zanriah ka ei tuk ti lo, o ka ei ti lo ti si lo ti. Weekend hi leng ka chuah deuh ahcun kai pum. Leng ka chuah cun dinner ka ei. Cu lo i inn i Bible ka study ti hi kum pawl cu kei zanriah ka ei ti lo. Ti ka ding changreu ṭak in cutin ka um i saza van ruk nawl kai cawn ve i amah sin kai cawn i cutin ka um i ngan a tam tuk. Cucaah fasting hi ngandamnak ca ding ah te phunkhat a ṭha taktakmi Bible chungah um lo na tein a ṭha taktakmi si ti kha thazaang pek le van hman dingah sawm kan duh hna. Pahnihnak by obedient atu i obedient te atu kan chim cuahmah nawl ngaihnak in dam, chimh ngaihnak in dam. Pathumnak medicine Jesuh nih cil bak kha a hman i vawlei kha ai lak te khan hmun hnih zawn ah cil a hmannak um. Cucaah si zong kha damnak si ve. Cucaah te zumhnak in damnak na ngamh lo, fasting in damnak na ngamh lo, nawl na ngai ti lo. Cu tikah si kha na zuan hnawh ve hau. Cucaah Pathian nih vawlei cungah doctor te kha fimnak a pek hna i cuticun te si zong khan dam khawh seh. Palinak Jesuh Khrih bak kha a puanki va tawngh i dam bak kha an zuan hnawh, an i zuam te. Mipi nih khan cun Paul paw ah khan an dam te, Peter thla plane ah khan an dam. Cucaah chim duhmi cu tu Jesuh kha a puan ki tongh ding um ti lo tikah chim duhmi cu ti atu ah ministry auhmi kanmah hei ti pastor te evangelist dang hei ti pawl kha thla cam tikah an tak kha va tawng an dam khawh a si ti kha fiang zeidah Jesuh Khrih kha a pum um ti lo na a pum um ti lo na thlarau kan chungah um rih. Cucaah Jesuh puan ki tongh can ah khan Pathian rianṭuan ṭuanmi hna kha tongh khawh an si. Cun chim duhmi cu pastor te inn zong khan va kal i thlacam kha va le thlacam kha an sinin an hmai khu bil khawh te ai khatmi si tongh le thlacam piak timi kha te panganak a long distance hmun tam tuk ah long distance a dammi an um. A lang patlang in dam kho si saza vanruk nih dam tuk long distance in thla camnak na dammi damnak a lang patlang in ralakmi an tampi. Paruknak by faith, okay, color tu lo ti ma hi paruknak hin by faith nizan part 2 ah tampi ka chim cang. Cun part by faith timi ah khan cun hearing word, believe, hope and action te. By faith i damnak hi tuah ding a tam cem. A dang hi cu nawl ten ngai, si ten ding, Jesuh puan ki te khan va tong. Te long distance ten an dam. Cun forgiveness ngaihthiamnak ten tam. Asinain number paruk i by faith part 2 i ka chimmi kha cu faith come by hearing, hearing by the word of God a ti caah te zumhnak in damnak ai lakmi na si ahcun Pathian bia kha nai tlaihmi nai nunpimi bak a hau. Na theihmi bak a um hau. Cu na theihmi cu Pathian bia a si lai i a bia Peter kuat khat 2:24, Isaiah 53 a hme panga hrawng te an tuknak vual in nan dam cang. Ei inmi dantatnak luatnak nan hmu cang, an tuknak vual nan dam cang, a hmaan nan dam cang timi na theihmi bia bak kha na zumhnak in nai nunpi i na zumh i nai ruahchan i na action peng hau zing he zan mah kha by faith timi zumhnak in damnak a lak hi tuah dingmi action ding a tam cemmi si. Cu lo hi cu ti ngaihthiamnak in sidinnak in fasting in prayer in dam khawh an si ti kha hika zawn ah hin zeitindah damnak kan lak lai timi phun sarih zawn kha ka zawn a tawinak ka van lak ṭhan. Cucaah one two three ka zawn damnak zeitindah damnak kan lak lai timi hin pakhatnak ah kan philh lo dingmi cu action dih si, cawlcangh dih, ṭhut sawsawh nga lo, ih sawh nga lo, thathu ta nga lo, kan tuah dingmi um ve. Damnak kha kan lak khawhnak a ding kan tuah dingmi um ve. Action zungzal timi kha philh lo dingah mah zong ka van chim. Okay, kan rak lan hna lai. Hika zawn hin kan tuzan lei i nawl ngeihnak a dammi hna pawl kha te Second King panga khua Naaman le Elisa damnak, Naaman nih Elisa sin damnak zeitin dah ai lak? Number 21 a hme paruk in pakua Moses nih dal rul a tar i zeitindah damnak an lak te. Johan an pakua a hme pakhat in hlekhat karlak chuahka mitcaw kha zeitindah dam dan. Luke 13 pahra 16 Satan nih a hrenmi kum 18 chung a zawmi nu kha te keng a kul i van a cau kul vawlei bak keng kul kha zeitindah nawl ngeihnak an dam kha zong kha nawl ngeihnak bak an dammi si. Luke a ngan paruk paruk in 11 kut a zengmi pa. Okay, ka zawn te G pahnih ka tuah te te kut a zengmi pa kha Jesuh nih hmai a rak chuak te a auh te nawl ngeihnak cu ka bang na kha Johan ngan panga paruk pakua kum 30 kum riat a zawmi pa nawl ngeihnak ṭhiamṭhiam an dam ti khawh. Johan ngan pali 49 in 53 bawi pakhat fapa a zawmi kha Jesuh sinah va ton te mah kha zong kha nawl ngeihnak ti khawh. Cun Luke a ngan panga 18 25 Mark mezeng pa ṭhiamṭhiam ka zong han ka van tel chih forgiveness ka ti ngaihthiamnak in damnak a hmumi pa hi pakhat. Amazing, this the one ai thupmi si ma hi Thiang Thlarau nih a van chuah i ma hi pakhat te hi chim dingah a van ka pek e. Okay, kan chim la ka ti, a hmaan taktak mi si ma hi. Cun Johan ngan pahnih pakhat in 11 karlak ti kha mitsur zu a canter. Peter hawi le nga tam tuk an tlaih. Peter walk on the water te. Cucaah Jesuh nih damnak Jesuh sin an lakmi, zultu hna sin an lakmi si miracle vialte hi study tikah nawl ngeihnak tam bik in a lak si. Nawl an ngai dih. Kha damnak kong a si lomi Peter ti cung a kalnak hna i Jesuh nih rak ra a ti i zeihmanh complain tu rak ra ti cah nawl ngai tein tinbaw khan a chuak ti cung kal ko ti. Cun nga tam tuk an tlaihnak kha te nan lawng kha thawn deuh law tithuknak le nan nan sur kha hei chep u an ti. Nawl ngai tein Jesuh chimmi te kha an ngai le sur an vor tampi an tei ko. Cun ti kha mitsur zu a canternak hna kha te ral chung ah khan ti kha rawn u a ti i nawl ngai tein Joseph Mary ti simi Jesuh nu kha te an chimhmi hna kha tuah te u ti hna. A nu nih a chimh kha ngai ko ti hna. An chimh ning te khan tuah te ko u. Rak ngai u bia ka ti hna i a chim ning te nan tuah i ti kha mitsur hna zong khan a cang. Cucaah chim duhmi cu nawl ngaihnak, chimh ngaihnak kha kan damnak ca dingah damnak singin kan lak lak tinak chimh kan ngeih nawl kan ngei bak hau. Nan cungah kut chuan hau loin nawl ngai tein damnak nai lak khawh. Pathian kha auh len hau loin nawl ngai tein damnak nai lak khawh te. Cucu kan rak zoh hna lai. Okay. Ngaihthiamnak in damnak. Very, very powerful this scripture and this story. Mah hihi ngaihthiamnak damnak a hmumi pa hi a zengmi pa a si. Hi a tuanbia cu amah he a hawile nih laang in an van zon i ihkhun in Jesuh sin an ratpi i minung kha an tam tuk caah kalpinak Jesuh sin phak khawhnak um lo. Cung in an kai i te inncung khan bo an ti kha khan Jesuh hmai ah a ihkhun he an van thlak lo cuticun an van ratpi mi si. Translate pahnih pathum ah zoh tikah khan tam tuk story a nei kha pa kha. Faith zumhnak kong zong a chim. Cun belief system zumh kong zong a chim. Cun forgiveness kong zong a chim. Cun sualnak te sualnak kong zong ka khan a chim. Ngaihthiamnak kong zong ka kan chim. A tam ngai ka zawn ka zawn tuanbia kha ṭha te study ahcun i ka zawn i bia na ruahnak ah khan pakhat ahcun Jesuh nih a rak putu pawl kha an zumhnak kha a hmuh i tikah ti a hawile pawl zumhnak bak kha Jesuh nih a hmuh i kha pa kha damnak pek. A hawile pawl zumhnak kha Jesuh nih a hmuh i kha pa kha luatnak a pek ti khawh zong si. Jesuh sin kan phakpi cun a dam bak la. Jesuh sin kan va a chung i kan va kumpi i Jesuh nih a tongh bak ah cun a dam la. Thla a cam ahcun a dam la timi an zumhnak ning te bak in an va put. Kha an zumhnak kha Jesuh nih a hmuh te ka dang translate ahcun cucu damnak a pek. Le ka zawn ngaihthiamnak ah hin Mark a ngan 11 26 forgiveness ka zawn ah hin midang an sualnak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung khua mi nan pa zong nih nan sualnak kha an ngaithiam ve hna lo ti Jesuh nih ṭha tein van ruat ta hna si ka zawn te hi Pathian mi le hna Pathian fale hna vei cung tum nih kan auh lengmang na I love it ka chim lengmang la I love this the one. Ka zawn ah Jesuh nih timi na cu mi kha ngaithiam hna u law Pathian zong nih an ngaihthiam ve hna la ti. Na ngaihthiam lo ahcun ngaihthiam nan si ve la lo ti. Khamhnak kong ka chim lo. Okay. Hi vawlei na nun chungah thluachuah na hmuhnak dingah na damnak ding i ngaihthiamnak kan chim duhmi si. Mi na ngaihthiam hna bak kha Pathian nan ngaihthiam ve. Mi na ngaihthiam hna bak kha Jesuh nan ngaihthiam ve. Cucucu Mark 11 26 ah Jesuh nih chimmi minung midang pawl an sualnak ah na ngaihthiam hna cun kei zong nih kan ngaihthiam ve la ti. Cucaah ka zawn ah hin hi ngaihthiamnak kong i mizeng pa zawn ah khan Jesuh nih na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti kha hika zawn kan ra kir rih lai. Midang sualnak nan ngaihthiam ahcun Pathian nan ngaihthiam ve hna la ti. Midang sualnak kha na ngaihthiam hna ahcun Jesuh nih kan ngaihthiam ve la ti. Kha cucaah hi pa hi Jesuh nih na sualnak cu ngaihthiam na si cang a ti caah Hi pa nih hin hi lio bia na ruahnak ah hin a ngaihthiam khawh lomi kha Jesuh sinah repent tuah in ngaihthiamnak hal in ngaihthiamnak kong an i bia na ruat ti hi zakhat ah zakhat chim khawh si. Mark nih a record thlu lo, Matthai nih a record thlu lo an biaruahnak. Luke nih a record thlu lo. Cucaah fiangmi cu hi Mark 11 26 he van tahchunh i van hna an sin ahcun hi mipa hi a nupi a rak ngaithiam kho lomi, a hawile a rak ngaithiam kho lomi, high priest pawl biaknak upa pawl rianṭuan pawl a ngaithiam kho lomi, cu cu nih cun a rak zawtnak a rak zengter pengnak a si ti hi fiang. Jesuh nih na sualnak cu ngaihthiam na si cang a ti. Hi ka zawn Mark 11 26 ah sualnak midang nan ngaihthiam hna ahcun kan ngaihthiam ve hna la. Midang sualnak nan ngaihthiam hna cu ka Pa nih an ngaihthiam ve hna la ti. Cucaah Jesuh nih ka hin na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti Luke a ngan panga 18 25. Ka chim duhmi cu mi kha a ngaihthiam ve hna caah Jesuh na sualnak ngaihthiam ve. Hika zawn a timi hi a thuk tukmi cu te okay lai ah van kal hna si aw. Na sualnak cu ngaihthiam na si cang tiah Jesuh nih a ti. Zeiruang dah Jesuh na ngaihthiam khawh? Mi pakhat sualnak a ngaihthiam ve ruangah a ngaihthiam ve. Mark 11 26 ah tunai kan van relmi kir ṭhan lai. Pathian nih an ngaihthiam ve hna lai, mi nan ngaihthiam hna ti. Jesuh nih na sual cu ngaihthiam na cang a ti caah mi pakhat khat a ngaihthiam hna ti piang. Cucaah ka zawn ah van timi cu na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti maw a fawi deuh, tho law kal tuah ti dah a fawi deuh ti. Thlacam piak hau loin mi sualnak na ngaihthiam hna caah na sualnak kan ngaihthiam ve lo va dam ti hei khat. Very very deep hi story hi. Thiang Thlarau nih a van ka phun piak ah zawn hi chim ding ah van chiah ve. Cu cu kan chim. Kha ngaihthiam na nupi dam lomi si maw, na va ngai dam lomi si maw, na fa dam lomi si maw, na fanu dam lomi si maw, mi na ngaihthiam lo ruang hna ah dakaw Jesuh nih an ngaithiam ve lo i Pathian nih an ngaithiam ve lo i damnak nai lak kho lo, damnak an pe kho lo. Zeicah mi na ngaithiam ve hna lo? Na pastor pa na ngaithiam khawh lo ruangah na nupi kha a zaw peng kha. Na u na nau na ngaihthiam khawh hna lo ruangah na pa kha a dam lo peng kha. Ngaihthiamnak in damnak a um. Mi kha ngaithiam ve hna law Jesuh nih an ngaihthiam ve lai i na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti maw ol deuh? Mi va ngaithiam hna ti kha dah ol deuh ti he ai khat ka hin. Cucaah Luke a ngan panga 18 25 i mezeng pa le Jesuh an tuanbia bia na ruahnak hin hi mezeng pa nih hin ngaihthiamnak in mi a ngaihthiam hna nakin Jesuh na ngaihthiam ve i damnak kha a hmu ti hi zakhat ah zakhat ah chim khawh a si. Cucaah ka zawn in ka van in sawm hna, na nupi kha ngaithiam cang, na vapa kha ngaithiam cang, na pastor fa kha ngaithiam cang. Uktu pawl kha ngaithiam cang hna. Hika kum na ka pinu hi Donald Trump khi a hua taktak. Donald kong chim bak cun a hmai ai chiat colh. Hi ka timi cu mi sualnak ngaithiam hna law ti na hmai chiat te pawl hi an dam la. Ka pinu hi tu tam lo ngai kum 70 le kum hnih si tu he thi lei thin lei hat lei a bit lei khi te a rang tuk an ti cu pawl hna cun ei tam lo ngai ve ka pinu hi. I cuti i emergency sizung kal lengmang cu si lo a ṭhut to ah khan ai har ngai. I chim duhmi cu te ngaihthiamnak kha Donald Trump hna huatmi kha ngaithiam kho bak lo sau tuk cang. Le cucaah ka na nupi damlonak na va damlonak na fale damlonak hna kha thlacam piak hau loin ngaihthiamnak in dam khawh an si ti ka fiang. Rak ngaithiam cang hna. na ngaihthiam khawh lomi kha surrender nak rak nei, repent nak rak nei, Pathian sinah thla rak cam, pum ap nak rak tuah. Bawipa ka ngaihthiam cang, ka pastor pa ka ngaihthiam cang, ka ṭa pa ka ngaihthiam cang, ka farnu ka ngaihthiam cang ti. Cu ngaihthiamnak cun damnak a um ti zong kha ka zawn ah mizeng pa le Jesuh kong in mah cu ti cu thazaang pek, nun rak cawn ve ding, i ihpi dingah, i thawhpi dingah Pathian nih thluachuahnak pek cang ciami thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Amen, amen. Okay, dang kan kal lai. Second King a ngan panga pakua 11 Naaman le Elisha tuanbia. Hika zawn ah hin Naaman cu kan theih tukmi te thingmui zawtnak ralbawi pakhat, minthang pakhat, ṭihzahmi pakhat a si natein Thinghmui zawtnak pi kha angki leng in ai khu i cutipi khua a sami a si. Tuanbia kha long story short te a sinum nu te nih khan a thli te na hmuh tikah hi Prophet Elisha sinah khan kal ding in a nupi kha chim i cuticun a va tonnak kong kha si ti. Cu tikah hi Naaman nih hin amah i ruahnak cu phundang bantuk an ti. Ka zawn ah hin a Pathian Bawipa min kha a au lai i ka thinghmui zawtnak zawn ah khan a kut a zau lai i mithinghmui hi a ka damter lai tiah kai ruah tiah a ti. A cu nemmam cu Ka zawt kan ram ah Israel ram ah ti thiang thiang an tampi ko. Cu hna lak hmanh kal lo i Jordan tiva i vei sarih theng cu ka i vai hnim cu te kal duh lo. Kha nawl ngeih lonak te. Cucaah ni zeizat dek, zarh zeizat dek, thla zeizat dek dam loin um hnga ti kha fiang. Cu hnu ah a va kal ṭhan i Vei sarih Jordan tiva a vai hnimi cu hnuah amah cu ngakchia no te taksa bantuk a si i amah cu a thiang tiah King Second King panga 14 ah a kan cawnpiak. Cucaah damlonak khi nawlngeihnak in chimh ngeihnak in dam khawh an si ti kha ka zawn hin ka Naaman le Elisha kong in kan cawn khawhmi kan i nunpi khawh ding an si ti kha ka zawn hin thazaang pek ka van duh hna. Ka zawn hin number 21 paruk pakua te tu biakam hlun lei ah pahnih te kan van lak. Mah hi kan hmuh khawhmi si. Israel pawl kha chim an ngai lo tuk, nawl an ngai lo tuk. Moses kha again an tuah. An zai hnawh lengmang. Pathian kha an ṭihzah lo tikah kan Pathian nih dan a tat hna i rul a thlah hna i he a cuk hna cu rul hma in an kuah lenglung ti kha nambar 21 paruk pakua kan hmu. Cu tikah Moses sinah an kal i thla rak kan campiak an ti. Zeitindah thlacamnak kha an hal kha Moses sinah Bawipa le nangmah kha kan in mawhchiat hna caah kan sual cang. Kannih sin rul kha a lak hna nakhnga Bawipa sinah thla cam tuah, tiah an ti. Cucaah Moses nih annih caah thla cam. Cun Bawipa nih Moses cu meirul pakhat in ser law tung cungah tar tuah. Rul cukmi paoh nih an zoh tikah an nung lai, tiah a ti. Hika zawn te hin van ruak ummi cuti rul nih a cuknak rul cuknak in an zaw cuahmah. Cucaah minung minung lei ruahnak cun rul kha te rak kan lakpiak selaw zawtnak kha a kan cu ti lo i kan zaw kan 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 kuah ti lo ti nan ruah. Khakha khan kan Pathian nih takhan a tuah lo. Chimh ngaihnak in damter a duh hna. Nawl ngaihnak tu in damter a duh hna. Dar rul kha la lo in an rul a cu tu kha that hna lo in la lo tu in dar rul dang tu kha thing i tar i a zohmi paoh kha dam hna seh tiah nawl ngeihnak a cawnpiak hna, chimh ngeihnak a cawnpiak hna, obedient a cawnpiak hna ti nawl ngeihnak kong kan chim ruangah khan. Le cucaah kaa fiangmi cu Moses nih dar rul pakhat a ser i tung cungah a tar. Cun rul nih pakhatkhat a cuk hna tikah dar rul a zohmi paoh an nung, an dam, an thiang ti kha a fiang. Cucaah nawl ngai hna sih, chimh ngai hna sih. Damnak kha kan lak khawhnak kha nawl ngaihnak in chimh ngaihnak in a si ti kha ka zawn zongah van cawn awk um rih. Okay, ka zawn Johan a ngan pakua ngan pakhat a ngan pakhat a hme hlei kat karlak ah a man blind from birth. Ngakchiat ka te i mitcaw pakhat kha Jesuh he an vai ton tikah vawlei ah khan a cil a chak i tlak tlawmpal a ser. Cu tlak cu mipa mit ah khan a nal. Va kal law salam tidil ah na hmai vai phiah tiah a ti. Mipa cu a va kal i a hmai cu a vaa phiah i khua hmu in a rak kir ti. Cucaah ka van hi chuaka mitcaw pa kongah nawlngaihnak ah cawn kan duhmi cu mitcaw cia na chuakmi a si ko natein khua hmu lo, kalnak a thei lo. Ka ruahnak ah mai hruaitu a nei men la te. Mitcaw lo nih cuka cun a va kal kho hnga lo cu. I pakhat khat kha bawmhnak hal hna le sala cu. Ka zong hin Jesuh si in damnak kong khan hi zong hin kan rak chim te lai. Si damnak kong khan tam deuh kan rak kal te lai. I ka fiangmi cu si kha a hman i va kal law ti i rian a fial. Action te nawl a va ngai, chim a va ngai. Khatalei chim cu evangelist te nih tuan kan chim lengmang. Hmai rak chuak thla kan cam la ti le nan chuak duh lo, nan kal duh lo. Cu tikah damnak nan sung cang. Kan nawl ngei lo, chim ngei lo kha tu i kan chim cuahmah mi cu. Hi chuaka mitcaw hi Jesuh nih va kal law na hmai vai phiah, na hmai kha vai ṭawl, cuka ah cun a ti i chimh ngai tein a va kal, nawl ngai tein a va kal i hmai vai phiah i dam hirhiar tein rak kir ko. Cucaah chuahka mitcaw hmanh kha nawl ngeihnak in an dam. Te ke dang kan rak kal rih hna lai. Satan nih kum 18 a tlaihmi nu hihi hi a keng a kulmi nu kha si. Kum 18 chung bak a dang ṭhan seh le Satan nih kum 18 chung bak a keng a kulter i a rak um hnawhmi si. Cucu cu an biakinn chungah si cu. Satan hna aw, Satan na hawi le pawl hna i biakinn chungah an um ve aw. Hihi biakinn chungah a si. Jesuh nih miphar pawl, khuachia ṭhalo pawl, unclean spirit pawl a ṭhawlnak i an an i pumhnak synagogue hna khan si. An i pumhnak inn chungah mizaw tam tuk a damter hna i khuachia tam tuk ṭhawl. Chim duhmi cu pumhnak inn ah khan Pathian kan thangṭhatnak kan tinak lengmang nak khan khuachia evil, unclean spirit pawl kha an um zungzal ti kha philh hna hlah sih. Tu tiang zong hi an um ko. Mi khat kan hngilhter, kan phone an kan dehter, khua dangdang an kan ruahter te khana pawl khan si cu. Cucaah nu hi Jesuh nih When Jesus saw her, he called her forward ti. Kan Lai nih khan kaa zawn te hi a let lo. Jesuh nih a hmuh tikah hei auh i minu na zawtnak in na luat cang tiah a ti. Kha kaa zawn Mirang ah hin translate dang ah he call her forward ti chim duhmi cu au i hmai rak chuak ding in auh. Hmai a rak chuahter. Kha tu na ka van chim cangmi crusade hi ka um a tam tuk cang i zawtnak a nei ko ti ka theihmi bak kha evangelist te nih hmai thlacam ding au a chuak tu bak lo. Kha kha nawl ngeih lo, chim ngeih lo. Laimi pawl kan thinlung put mi zei kan rel lo nak ani cu Bible siang kai lo mi evangelist sawsawh kan ti. Kan pastor pa cu khamh zong ai fiang lo mi khamh zong ai fiang tak lo ti kan soi hna i ti zei ah kan rel hna lo. An chimmi nawl kan ngai ti lo. Kha kha si cu tu kan chim lengmang nawl ngeihnak damnak a lak khawhnak chimh ngeihnak in damnak a lak khawhnak. Cucaah hi nu hi Jesuh nih hmailei ah a auh, a chuahter mi hmai ah nawl ngeihnak a cawnpiak. Rak chuak la selaw a dam lo kho men hi kum 18 chung Satan nih a hren mi nu hi. Inu kengkul si te van zong a ho hmanh minung a zoh hna lo. A hmu kho mi si lo. Vawlei lawng bak a zoh i ti kal mi si. Cucu nawl ngai te Jesuh nih a i hmai le lai ah khan zeitin dah ti na zawtnak in na luat cang ti a ti i a chungah khan a kut a chuan i cu cangka cun dai tein a dir kho i Pathian kha a thangṭhat ti. Ah cucaah hi nu cu crusade kan nei tik i evangelist in auh tik hna khan te nawl ngai tin va chuak har lo tuk cu ka duah hmailei va chuah i va dir piak ka si ko cu kut thlir in ti le va thlir ko ti ol te mi cu ningzah ding si lo cu kum tam tuk to tam lo num cang kha zei can dah na zawtnak nih khan an tlaih peng na lungtal dong law chimh tal kha ngai tuah si tam tuk khor tam tuk na din cang kha nawl ngai hna si chimh ngai hna si kan damnak dingah ngandamnak in ngandamnak vawlei um ciami hi nawl ngeihnak na lak khawh si chimh ngeihnak na lak khawh si ti. Okay, dang kan zoh rih hna lai. Come and stand here. Okay, look a ngan paruk, a hme paruk in hlei khatnak karlak ma hi a orhlei kut a zengmi pa a si. Ka hin hi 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 synagogue ah te Jesus entered the synagogue and was teaching te. Hika zawn ah hin phungbia cawnpiaktu pawl saza high priest pawl nih khan Sabbath ni ah khan te Jesuh nih hin mi a damter hna lam ti khan an zoh ziar an ngiat ziar te story ah khan asinain Jesuh nih ka zawn hin bia a hal ta hna he I ask you, is it lawful on the Sabbath to do good or to do harm, to save life or to destroy it ti hna. Sabbath ni ah hin kan Sunday ah hin Sunday service ah hin thil ṭha tuah maw a kan fial? Minung nunnak khamh maw a kan fial? Mihrawh maw a kan fial ti? Tiah phunglam kan Lai phung khal na hiti ko si tualnak cun tuna cu biaknak tam tuk kan i Laimi cu Laimi phunglam in Sunday service a hmangmi chan kan tam tuk he. Hi chim hau lo nan thei tuk ko ka ho te chat po kai ti ko si le nan chat cio kha nan thei ko lai te. Laimi sinak kan bulletin a tuah i service ai hruaimi chat kan tam tuk. Lai phung le lam in Pathian a biami hna phung le lam in Pathian a biami chat kan tam tuk kha. Jesuh nih cun kha pawl kha si loin thil ṭha tuah dingah mi damter dingah mi chanh dingah ka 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 Jesuh nih chim duhmi si. Ala hohmanh nan let ngam lo. I come and stand here. And he rose and stood there te. Jesuh nih mipi lak khan a au hi pa kutzeng pa kha rak ra hmai rak ra te dir law hmai an rak chuak tuah te mi hmai a auter. Mi tampi cu crusade ah kan dam lo nain au a cheu cu kan ningzak i kan chuak duh lo. Kan i phorhlawtnak a siah zei kan rel lonak hna siah kan i phurunnak siah mi nih an ka theih sual la kan ti Satan ṭhek ṭhek a si kha mah kha. Cu bantukin thinlung damlonak thlacam ah an nong hna ka dam lo nain ka thei sual la ti chuak ngam lo in na um. Satan nih an thlen kha. Cucaah Jesuh nih hmun hnih, hmun thum, hmun li ah mi kha au lengmang hna, mi hmai chuahter hna. Cu sullam cu nawl ngeihnak, chimh ngeihnak, surrendernak tuahter hna. Kha surrender lei zong a kal hna seh. Repent lei zong a kal hna seh. Bawipa ka ngaithiam ko ti hmai chuah. Ka rak surrender ti i mi hmai ah mual i phoh. Mi mual, mualpho kan ngam lo, nawl ngeih lo hei khat. Sau tuk na zaw cang kha, sau sibawi te nin damh khawh ti lo kha. Si nin damh kho ti lo kha, nawl rak ngai cang. Na pastor pa kha zei rel lo in um hlah. Zakhat ah zakhat ka chim ngam. Zei rel lo i pastor mi hna, a dam lo mi hna. Pathian sinah repent tuah law, na pastor pa ngaithiam law, phone call lama zong au silo nangmah kal va thla vai camter na dam lo bak ahcun ka chim ngam zakhat ah zakhat tette kan khan ngam lam ahcun na pastor pa na rem lonak nih na zawtnak nih an tlaih peng kha, na nupi zawtnak tlaih peng kha, na va zawtnak a tlaih peng kha, na chimh ngei lonak nih Damlonak in nai hreng peng kha. Damnak hi Pathian nih a kan chiahpiak cang cu damnak a chiahpiakmi cu nawl ngeihnak in ngaihthiamnak in na lak khawh an si. Na lung rak fim cang. Fapa tlau pa kha vok rawl ei duhnak thinlung a van nei bak in a lung a fim te. Luk nih a kan record piaknak ah a lung a hung fim te kha Pathian mi le fale hna na lung hung fim cang. Zei ruang dah na dam khawh lo na lung hung fim cang. Zei ruang dah na nupi kha na va kha dam khawh lo. Zei ruang dah na fa kha dam khawh lo na lung hung fim cang. Hodah na ngaihthiam khawh lomi um, hodah zei na rel lomi um. Na pastor pa si sual ma? Evangelist pa si sual ma? Na rianṭuan hawi pa si sual ma? Rak ngaithiam cang dam na duh ahcun. Pathian nih thluachuahnak a pek cang ciami a cathiang story kan ti ko la. Na ca si hram seh, ka ca si hram seh. In the name of Jesus. Okay, dang rak lan na lai. Ka han the man. Believe the words. Okay, hi pa hi bawi pakhat si. Bawi pakhat minthang pakhat a si. A fapa kha zaw. E Jesuh kha Galilee ah a rak ra ti kha a theih i cu ahcun a fapa caah Jesuh kha a va ton. Ka fapa cu a thih hlanah Bawipa, rak ra law thla rak cam ko. Khatalei chim cun na kut rak chuan ko. Khatalei chim ahcun rak a zawtnak rak ṭhawl ko te. Jesuh nih kan damnak a pek hna kong kha a dang tein kan chim te lai. I chim duhmi cu Jesuh nih damnak a tuah dan kha hi pa nih a zumh tikah ka fa hi a rak tong ahcun a dam lai. Ka fa hi Jesuh nih a rak hmuh ahcun luatnak a pek khawh, damnak a pek khawh ti kha a zumh i cu zumhnak hin Jesuh va kal. Zumh te believer system zong hi ti khawh. Hi tuanbia hi phun thum phun li in lak khawh a si. Hi an tuanbia Johan ngan pali 49 53 hi this was long distance zong in a dam ti khawh te, nawl zong a ngai ti khawh te, cun zumh zong in hmun thum in lak khawh si. Va kal ko, na fa cu a nung lai ti a ti. Mipa nih khan Jesuh chimmi bia kha a zumh i a kal ti. Kha ka zawn hin nawl zong a ngai, a zumh zong a zumh. Cun a lang patlang in a fa kha rak dam. Mah damnak kongah puan pathum ka han a kan cawnpiak Johan ngan pali 49 le 53 karlak hin nawlngaihnak in na fa cu a dam lai, dai tein va ṭin ko ti, dai tein chimh te ngai i kha karlak bak khan a fa kha a rak dam, a tak linh, a rak daih kha si. Nawl ngai. Cun Jesuh nih a dam la ti a chimmi te kha a zumh i a lang patlang long distance in dam ti. Cucaah ka zawn hmun thum kan hmu khawh. Cucaah nawl ngaihnak in long distance in a zumh i a fapa hi a lang patlang rak dam. Okay, dang zeidah kan nei rih? Peter ti cungah kal. Ke ka zawn nawl ngaihnak miracle lei in kal si ti. Miracle lei pakhat ka van chap ngandamnak si loin chim dum cu nawl ngaihnak kong kan chim cang an tin. Nawl ngaih timi chim ngaih timi hi innchungkhar zongah rianṭuannak zongah Khrihfabu hruainak zong kakip ah nawl ngeih hi a rak biapi tuk ti kha fiang. Jesuh nih miracle a tuahnak ah Pathian nih miracle tuahnak ah cucu tuah u khan tuah u kal u chim u a ti ning te a tuah paoh cun thil kha an tling thluahmah ko. Te le nawl ngeihnak kha inn damnak kong zongah khan nawl ngeih in hi vialte a dammi hna kan hmuh. Ka zawn ah hin miracle pakhat Peter kha lawng cung a kal khawhnak hi hi ka zawn Peter lawng cung in a chuak i ti cung i kal khawhnak a te zumhnak kong faith zong an ti khawh, believe zong ti khawh, nawl ngeih zong an ti khawh te. Pathum ka han cawn khawmi um. Le ka zawn ah hin Jesuh nih cun Cun Peter nih khan a hun chawnh i, Bawipa, nangmah na si taktak ahcun ka ke in ti cungin ka ratter tuah, a ti. Jesuh nih cun, Ra ngat, a ti. Peter cu lawng chung cun a vung ṭum i ti cungah cun a ke in Jesuh leiah cun a kal. Jesuh nih rak ra a timi bia kaa khat te kha nawl ngai tein a kal. Ka lei ah rak ra tiah bia kaa khat a chimmi te kha chimh ngai tein a kal te. Chimh a ngai, nawl a ngai i cu ti cungah khan a kal kho ti zong kha kaa zong chimh khawh. Hi ka zawn tak hin fishing pakhat Peter te nga an sionak hna kha zoh ah te miracle a dang van chap i si law damnak kong lawng si loin nawlngeihnak chim ngeihnak kha biapit dan kha ti. Nan lawng kha a thuhnak le kal u law a thuhnak le nan sur kha chep u ti hna i nawl te kha an ngai an cheh i kha tampi an tlaih ko. Te mah kha hna zong kha ruah ding um. Le cucaah nawlngeihnak kha miracle ca lawng zongah khan a si i cun damnak ca zongah khan a si i kan rianṭuannak ah nawl ngeih kan herh, chim ngeih kan herh. Family ah biaknak ah te phunphun kan lu kan chuahnak tung nawl ngeih tluk a ṭhami hi a rak um lo ti kha fiang. Ok, ka zawn Johan a ngan panga a hme paruk pakua kum 30 le kum riat a zawmi pa zawn ah hin ok ka zawn hi kan donghnak si ending te ok ka hi kan donghnak ah mah hi van chim hna si law hi mizaw pa hi kan theih bantuk khan ti kum 30 le kum riat a zawmi pa si. A zeng te a phar a zeng mi si ti kha fiang. Kan mizaw cu an ril lengluang ko tiah story van rel tikah khan culak ah cun kum 30 ka zawmi pa kha Jesuh nih va hmuh tikah dam na duh maw tiah hal. Dam na duh maw? Kha tu ah Jesuh nih dam na duh maw tiah kan hal. Hi pa nih hin mizaw pa nih Bawipa ti a hung cang tikah kei cu tili chungah peihtu ka ngei lo i von luh kai timh paoh ah khan pakhat khat nih an ka chawhkanh zungzal tiah leh. Chim duhmi cu hi mizaw pa nih hin ti chung i vai peih lawng kha damnak a ruah. Hi midam lo pa kum 30 le kum riat a zawmi pa nih hin damnak kha ti chung lawngah um rua tin ruah. Pa tuan pa ṭhua tampi ka chim cang. Damnak healing timi hi vawlei ah um cang. Jesuh vawlei a rat hlan ah damnak hi Jesuh Pathian a rak kan serpiak cang ti zakhat ah zakhat a fiang. Ka nawl rih lai. Damnak hi vawlei a um cang. Damnak hi vancung mi nih ti an cang ti chung lawng a ummi si lo a leng tileng ah a um. Cucu cu Jesuh sinah a um. Jesuh nih ai ken. A um cangmi cu Jesuh nih ai ken. Cucu cu an lak, a pek hna, an lak, a pek hna, an lak. Dam an duh paoh hna a pe hna mi hna si lo a um cia cang Pathian na ser cang ti ka fiang. Ka chim duhmi pakhat. Jesuh nih dam na duh maw an ti. Rak kan hal cio sule ti. A cheu cu hmaizarh hi family doctor appointment ka nei ka va kal la kan ti khawh ve men hi pa bantukin. Sibawi te sin lawngah damnak um lo. Si lawngah damnak um lo. Nawlngeihnak ah damnak um ve. Chimh ngeihnak ah damnak um ve. Zeicah sekhan lawng kha damnak si lo, sizung lawng kha damnak si lo, ti chung lawng ah khan damnak um lo. Ka kip ah damnak kan Pathian nih a kan chiahpiak cang. Damnak kan timi healing hi hi vawlei ah a cia sai ummi si. Oxygen na hmu bal lo. Pathian nih a kan serpiak cia cang. Ti le rawl a kan serpiak cia cang. Khamhnak a kan serpiak cia cang. A duhmi paoh nih i lak kha si ko. Damnak hi a kan chiahpiak cia cang. Cucu zeitindah kan i lak la? Zumhnak in part two kan chim cang. Zumhnak na lak khawh si. Zumhnak nai lak tikah zumhnak cu theihnak na ra ti caah Pathian bia na theihmi kha na zumh lai i nai ruahchan lai i na action lai. Forgiveness ruat chim ngaihthiamnak kan nai lak lai. Na sualnak kha kan ngaihthiam cang ti maw a fawi deuh? Ni phak a lak law kal ti dah fawi deuh Jesuh nih ti. Thlacam piak na hau lo. Kutchuan na hau lo. Na ngaihthiam lo mipa kha ngaithiam law kan ngaihthiam ve lai i na sualnak cu ngaihthiam na si cang kan ti lai na dam la ti he khan ai khat. Cucaah damnak kong part 3 Healing School ah tuzan lei kan rak cawnmi cu kan i ipi dingah kan i thawhpi dingah Chin Hill Song Ministry nih teaching preaching kan tuah duhmi cu damnak hi ti chung lawngah vancungmi nih an hninh caan lawngah ummi si lo sekan sizung lawngah ummi si lo crusade tuahnak lawngah ummi si lo Sunday zingka lawngah ummi si lo 7 day a week 24 hour hi vawlei kan nun chungah Pathian nih a kan chiahpiak cangmi si. Cucucu a lak zia thiam hna si zeitin dah nai lak la? Fasting in thlacamnak in pastor te thlacam piaknak in an sin va kalnak in nau khawh hna an sin na kal kho nawl ngeihnak in Mi an sualnak ngaihthiamnak in phun sarih kan chim te. I atu hi zeitindah damlonak cu a dam lomi hna nih te Pathian nih a kan chiah cang a kan chiahpiak cangmi damlonak kha kan i lak lai timi ah khan te zeitindah damnak an i lak? Zeitindah pastor te nih damnak an tuah? Jesuh nih a tuah timi hi part 4 le part 5 ah kan rak kal te la. Ka ruahnak ah ka Bible chiahmi ka van check ṭhan lai i part 1 le part 2 le part 3 ah hin zeitindah damnak na lak, zeitindah kan lak ve lai timi hi a fiang ngai in ka thei. Hi ka zawn ah hin by faith kan chim cang number panga paruknak panga nak hi long distance i a dammi kha pakhat pahnih te kan chim kan chim ṭhan te lai. Cun healing by forgiveness te ngaihthiamnak damnak kha tuzan ah kan chim. Cun prayer and fasting hi atu ah khan ka van part 1 zong ka tel part 2 zong ka tel tu part 3 zong ka tel cu tuzan ah by obedient te obedient nawlngeihnak chim ngeihnak in cun by medicine hi tlawmpal te um i mah cu ka van peh ṭhan te lai i ka ruahnak ah ka zawn ah hin zeitindah damnak an lak timi phun sarih hi atu part 1 le part 2 le part 3 ka chim in a tling ngai a tling ngai in ka thei i part 4 hi mah hi kong hi kal ding um ti lo i part 4 ah ka rak kal dingmi cu zeitindah Pathian nih damnak a pek hna. Pathian nih zeitindah damnak a um ciami kha pek an lak ning le a pek ning hna kha Jesuh nih zeitindah mizaw sin a kal tikah zeidah a tuah action ve. Kan Pathian zong hi action ve damnak a kan pek tikah a tuahmi um. A tawinak chim ahcun Salm 107 a hme pakua ahcun a bia kha thlah i damnak a pek dih hna ti kha kan Pathian kha action bia thlah i damnak a pek hna. Zawhap Jesuh zong cu ṭhiamṭhiam bia thlah i damnak a pek hna. A caan ah a kut a chuam, a caan ah rebuke a sik, a caan ah dai u a ti hna, a caan ah chuak u a ti hna. Chiatnak zong kha a ser. Cucaah part 4 le part 5 kan rak kal dingmi hi zeitindah te evangelist te nih mizaw sin kan kal tikah zeidah kan tuah la, zeidah kan action la, khuachia tuahmi hna sinah zeitindah kan action la, pastor te zong nih zeitindah mizaw sinah kan action la, zeidah kan tuah awk a si timi hi part 4 le part 5 ah hin ka han lai in Hakha an ready cang Mirang kha tlawmpal te van study a cungah khan van chiah Mirang le Lai kha van compare van zoh chih lengmang hauh ruangah khan te dam te ma cun thaizing kiptu hrawng ah cun tu zarh chungah zeitindah damnak an tuah dan kha te pastor le evangelist te pawl nih a tuahtu nih khan zeidah kan tuah awk timi kha ka rak pe ṭhan lai i dawi khawh zong van i zuam ve. Cucaah ka zawn ah include ka van funtom lai. Damnak kan timi hi an zaw te lai ti a theih chia Pathian nih damnak a rak chiahpiak cang. Khamh an herh te lai ti cu khamhnak salvation a rak chiahpiak cang. Oxygen an herh te lai ti cu oxygen rak kan chiahpiak cang. Evi le Adam kha an rawl a ṭam te la ti chia a ser hna hlan ah ti rawl vialte kha a ciasan a serpiak cang hna. Thingkung kha kan Pathian nih voikhat lawng a ser, a ser ṭhan ti lo. A sermi thingkung pakhat thingkung kha anmah tein ci na thlak i takhan hi vawlei um chung kha thingkung an um peng ko la. Saram kha sari kha saram nih khan cuti te cun te fan ne um peng ko. Cu damnak oxygen kha kan serpiak cu te cun um peng ko. Thingthei kha kan serpiak cia cu um peng ko. Khamhnak kha kan serpiak cia cu cu zumi pawl nih khamh thluahmah kan si ko. Cucaah healing kan timi damnak zong hi an zaw te lai ti theih caah kan chiahpiak i cucu cu um peng ko. A lak zia kan thiam lo. Cucaah ka zawn ah zeitin dah nai lak lai? Damnak ka timi hi um ciami hi thlacamnak in nai lak khawh, rawl ulhnak in nai lak khawh, nawl ngeihnak, chimh ngeihnak nai lak khawh, sidinnak zong nai lak khawh thiam. To touch Jesus or Peter's shadow or Paul handkerchief tete kha zong khan damnak nai lak khawh ṭhiamṭhiam long distance in by faith zumhnak in cun forgiveness ngaihthiamnak in atuah Laimi nih tambik kan zawtnak a tan cemnak ka hmuhmi cu forgiveness cu si rua ka ti. Pastor te kan ngaihthiam lonak, kan ṭa lila kan ngaithiam lo, kan far lila kan ngaithiam lo, kan rianṭuan ṭi hawi kan ngaithiam hna lo. Ram lei ah kan uktu pawl, bawi pawl kan ngaithiam hna lo te, miphun dang tiang kan ngaithiam lo. Cuni zawtnak tam tuk nih kan hren kan tam kho lo. Cucaah ka zawn ah Jesuh nih kan ngaihthiam cang. Na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti maw ol deuh, na ihphah a lak law kal ti dah ol deuh ti. Thlacam piak hau loin, tongh hau loin ngaihthiamnak in damnak zong hi na rak i lak khawh i ti zong kha tuzaan ah ngaihthiamnak zong hi tampi Laimi nih kan tlolh rua ti kha ka hin Thiang Thlarau nih a theih le sala cu mah damnak kong ah pakhat te bak ummi te kha a van kan sim piak. Kan lawm. Oh, thank you Heavenly Father. Thank you for your Holy Spirit. Thank you for your Son. Thank you for your angel. Thank you for your faith. Thank you for your blood. Thank you for your cross there. Thank you for your peace. Thank you for your love. Thank you for your mercy. Kan lawm tuk hringhran Heavenly Father. Damnak na chiahpiak cangmi Laimi hna nih zeitin dah kan lak lai? Phun sarih na kan cawnpiak kan lawm tuk hringhran. Thluachuah na pek cang cami na bia ngaitu a theitu kan caah kan i nunpi khawh nakhnga, kan i ipi khawh nakhnga, kan i thawhpi khawh nakhnga ding caah thluachuah na kan pek piak ṭhan ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min zaangfah in thla kan cam piakmi kan Pathian. Amen, amen. Kan i hmu ṭhan te hna lai. God kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Nan cungah thar in daihnak tlung ṭhan ko seh. Taksa thinlung nan pawcawmnak lei ah chawva lei in thluachuah hmu hram ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen.